tún kí gbogbo ọmọ Yorùbá jákèjádò àgbáńlá ayé níbikíbi tẹ́ bá ti láǹfààní láti mọ gbọ́ mi. ẹ wá Èdè Yorùbá TV níbi tá a ti ń ka àyọkà olóyin níbi tá a ti ń ka àwọn ìwé aládùn lọ́lọ́kan ọjọ́kan. ṣé ẹ gbàgbé ìwé tá ń kà lọ́wọ́ Àjẹkúláyé látọwọ́ ọ̀jọ̀gbọ́n òǹkọ̀wé Oyètúndé Àwòyẹlé. Àjẹkúláyé orí kẹta mo ṣèlérí pàtì tẹ̀ síwájú. àkọlé tí ń bẹ àbí ẹnu mi àgò orí kẹrin ni mo ṣèlérí pàtì tẹ̀ síwájú. àkọlé tí ń bẹ àṣírí tú. ó tó ẹsẹ̀ mẹ́ta lẹ́yìn tí Àlàní àti Kódàísí ti sọ̀rọ̀ lórí Àwọ̀lárí kí Àlàní tó délé baálẹ̀. lọ́jọ́ tó sì lọ yìí ntọ́gbọ́n lè baálẹ̀ tójú so wọ́n ń wá ń jẹ alẹ́ lọ́wọ́ ni ṣùgbọ́n Àwọ̀lárí kò bá wọn tí ń wá ń jẹ ṣe ló kó àwọn àbúrò rẹ̀ gbé méjì mọ́ra tí wọ́n ń pa àlọ́. Àwọ̀lárí ló kọ́kọ́ rí Àlàní bó ti rí ilé òdìdẹ wòóyà mòye tó jókòó sí tó ní iṣẹ́ dé bàbá. Àlàní náà sì dáhùn pé àwọ̀ rí mọ̀mọ́. Àwọ̀lárí ní sẹ́yẹ ń bẹ lórí igi. Àlàní ní ẹyẹ òrebi kan. bẹ́ẹ̀ làwọn àtẹ̀wé àtàgbà ilé baálẹ̀ ń sá lọ́tún lọ́sì iṣẹ́ dé. òun náà sì dáhùn pé owó rèé. àwọn ọmọ wẹ́wẹ́ ń fà á láṣọ tàbí ọwọ́ òun náà sì ń fọwọ́ ra wọn lórí. bó ti wọlé ló lọ kí baálẹ̀ lẹ́yìn èyí ọlọ́ba Ọ̀dẹ́jídé. Àwọ̀lárí pàápàá kò níbi tó ti ń pàlọ́ ó wá bá Àlàní àtọ̀dẹ́jídé nù ilé ó sì jókòó sáàrin wọn. kílẹ̀ jẹ́ kó iṣẹ́ dé bàbá. Àlàní ní ọlá Ọlọ́run la mọ̀ ń jẹ́ o àárín nǹkan mìíràn námówó. Àwọ̀lárí ni ẹ máa tàn wá títàn bíi báwo ṣé wọ́n rí nǹkan mìíràn námówó ń tiẹ̀ ni. Àwọ̀lárí ni ẹ kú mìsìnmìsìn bó ẹ kú jẹ ìlú kí là ń jẹ ẹ̀yin ò tẹnubọ̀ kọ̀kọ̀ jẹun èèwọ̀ kí là ń tẹnubọ̀ kọ̀kọ̀ jẹ. Adéníkẹ̀ ńkọ́ Adéníkẹ̀ kí ló pàlájà àtàlárò pọ̀ bíi báwo ọ̀wù alájì kì í wọṣọ dúdú aláró rè kì í rẹṣọ funfun ìyún ni pé àní ò sí nǹkan kan tó pa wá pọ̀ tó bẹ́ẹ̀ bá purọ́ tán kẹwé o èmi n ò purọ́ sẹ́ bá a ti ń yọ́ sólà mà ń yọ́ gbọ́ kí lẹ̀ ń yọ́ gbọ́ àwọn òde òkè ọmọ pàrà rẹ̀ ń wò kí lọ́ọ́ fẹ́ wí gan-an àní ẹ má wulẹ̀ ṣàròyé mọ́ ojú ló ń kálù fáà tí ń jágbe mọ́ lọ́hùn gbogbo wa lọ́lọ́ máa dá lóhùn. Àlàní wá nítò bọ́ ọ bá pòwe rẹ gbogbo tán kọ́ ọ bọ̀ wálẹ̀ ká lè rí ọ kedere ọgbọ́n gbé. Àwọ̀lárí ni ǹjẹ́ ẹ mọ̀ pé ọ̀rẹ́ rèmi àtàdénìkẹ́ ṣá kò sì sí ọ̀rẹ́ nìkankan wa tó pamọ́ fúnra wa. ọjọ́ tẹ sọ̀rọ̀ sádénìkẹ́ ọjọ́ náà ni mo ti mọ̀ èmi ojú yín ò gbébì kan jọ ẹ yá ronú jinlẹ̀ ká ẹ mú ọ̀kan nínú wa ní o èmi ò lè jà nítorí èèyàn o kò sì tọ̀nà kẹ́ ẹ máa wò yín wọ̀hún wò ó ṣe láyà Àlàní jákì. lọ́nà kínní Kọ́lánú sọ̀rọ̀ sí Àwọ̀lárí pé òun fẹ́ rí. lọ́nà kejì ọba Adéníkẹ́ sọ̀rọ̀ kankan ju ọ̀rọ̀ àwàdà ìjẹ́ ló lọ tí Adéníkẹ́ sì ti fèsì akọ. Àlàní wá dóríta mẹ́ta ọ̀nà pínyà àṣẹ gbogbo ìgbà tí Àwọ̀lárí ń bá Àlàní ṣeré àwàdà ọ̀rọ̀ ìfẹ́ ló ń bẹ lọ́kàn rẹ̀ ṣáṣá. a kì í ṣàkàyàbá ó doyún wàyé o àṣírí ọjọ́ sì ti dòótọ́ lọ́kàn Adéníkẹ́. Àlàní rèé tó wá jíṣẹ́ Kódàísí ọ̀rọ̀ ló ń rò ọ̀tọ̀ ló ń tó rò ọ̀tọ̀ ló ń tó bá kí la ti ṣèyí sí Ọlọ́run ọba. lẹ́yìn tí Àwọ̀lárí ti sọ̀rọ̀ tán ẹnu Àlàní ọ̀ràn iṣẹ́ tá a ràn mọ́ rárá kò rán mọ́ tààràtààrà ni ọ̀rọ̀ náà so kò jú ká ọwọ́ kò jú he. bí Àwọ̀lárí ti sọ̀rọ̀ tán ló ti dìde ń bẹ̀ kíá tó bọ́ síta. Àlàní ló sọ̀rọ̀ Àlàní ó sọ̀rọ̀ Ọ̀dẹ́jídé ó sọ̀rọ̀ ní nǹkan ìṣẹ́jú mẹ́wàá lẹ́yìn tó jáde tán ló tún wọlé dé pẹ̀lú àwo iyán àti ọbẹ̀ ẹ̀gúsí àtẹran ọ̀yà. ó yà Àlàní lẹ́nu nígbà tí Àwọ̀lárí gbóúnjẹ déwájú rẹ̀ tó sì kúnlẹ̀ wẹ̀rẹ́ ó fẹ́ forí balẹ̀ pàápàá. lẹ́yìn èyí ló gbé omi ìwẹ́wọ́ àti mímu wá tó sì tún ṣe bíi tìṣáájú ẹ̀wẹ̀ ṣe ló kúnlẹ̀ gbé omi fún Ọ̀dẹ́jídé àti Àlàní tí wọ́n fi wẹ̀wọ́ tán. ìgbà tí wọ́n wẹ̀wọ́ tán ló sì tó dìde. ṣe ló dàbí pé Àlàní lálàá nítorí pé oko ọdún mẹ́ta kì í ṣàlejò sàré kì í sòní kì í sàná làlàní ti ń wá sílé wọn tó sì ń rí ìwà aṣá lọ́wọ́ rẹ̀ ó sì wá rò nínú ara rẹ̀ pé ìkèké nìwọ obìnrin tí bá ń wọ́kọ o wọn kì í gbé fìwà pamọ́ pàápàá jùlọ tí ibùgbé ẹni tó ń fẹ́ wọn bá jìnnà sí tiwọn tìmùtìmù kẹ́gbìn dànù ni wọn a máa tiraka láti ṣe bí ẹni tó dáa irọ́ pátá sí ni. Àlàní fẹ́ rẹ́rìn-ín síta pé
pé Àwọ̀lárí tí kì í ṣiṣẹ́ tí kì í ṣàbọ̀ tí kì í sì fi bẹ́ẹ̀ yé èèyàn sí lọ́wọ́ adẹni tí ń gbóúnjẹ fúnni lórí ìkúnlẹ̀ tí sì ń tẹríba ìrírí ayé ọmọ lópin o. Lẹ́yìn tí Ọdẹ́jídé àtàlàní ti jẹun tán, Àwọ̀lárí ò tún fi àwo oúnjẹ sílẹ̀ fún àwọn ìránṣẹ́ láti pamọ́, fúnra rẹ̀ ló kúnlẹ̀ gbomi ìwẹ́wọ́ fún wọn tó sì palẹ̀ mọ́. Lẹ́yìn tí wọ́n jẹun tán ni Ọdẹ́jídé àtàlàní tàkùrọ̀sọ díẹ̀. Wọ́n sọ bí iṣẹ́ gbogbo ti ń rí lóko, bí owó tí wọ́n tó àti bí kòkó ṣe so púpọ̀ lóko. Lẹ́yìn èyí Àlàní dìde ńlẹ̀ ó ní òun lọ. Àṣé Àwọ̀lárí ti ń sọ ìgbà tí Àlàní yóò jáde. Bó ti gbọ́ tí Àlàní kí àwọn èèyàn kó dàárọ̀ lọ́ta gbégbé síta tó sì kígbe pé bọ̀dá iṣẹ́ dé, ẹ ò tiẹ̀ lè sọ fún èèyàn pé ẹ ti ń lọ, ṣó dáa bẹ́ẹ̀? Àlàní wẹ̀yìn ó dá lóhùn, jọ̀ọ́ má bínú. Àwọ̀lárí náà ni n ò jẹ́ bínú o, ìgbà tí ò bínú lọmọ ẹ̀ ń pọ̀. Wéré ó ti gbá tẹ̀lé Àlàní, ó sìn títí ó fi fẹ́ sìn délé. Ìgbà tí yóò sì padà, ó béèrè ìgbà tí Àlàní yóò wà nílé lọ́jọ́ kejì. Àlàní sọ fún un pé òun wà nílé títí aago 2 ọ̀sán. Lẹ́yìn èyí l'Àwọ̀lárí padà tó sì gbálé wọn lọ. Àlàní ò sùn mọ́jú ọjọ́ kejì, ṣe ló ń yí kiri orí ẹní tó sì ń gbin kìn lẹ́ẹ̀kọ̀ọ̀kan. Kíni ká ti gbọ́, báwo ló ti á jẹ́ pé ọjọ́ tóun fẹ́ lọ jíṣẹ́ ikú Dáìsí fún Àwọ̀lárí, l'Àwọ̀lárí gbérò ọ̀rọ̀ yìí kò ń lójú gan. Kíni kíkú Dáìsí ti wí bọ́ bá gbọ́ pé òun ò jẹ́ iṣẹ́ náà àti pé dípò bẹ́ẹ̀ ṣe lòun àtàwọ̀lárí ń wọlé wọ̀de. Wàyí o, kí ni Adéníkẹ́ yóò ṣe bọ́ bá lọ gbọ́ tàbí rí i pé òun àti Àwọ̀lárí ń ṣe pọ̀ bí olùfẹ́? Ó dá lójú pé ṣe l'Adéníkẹ́ sọ fún Àwọ̀lárí pé òun ti dẹnu fífẹ́ kọ òun, bó tiẹ̀ jẹ́ pé àwàdà lásán lòún sì ń ṣe, tí Àwọ̀lárí sì torí bẹ́ẹ̀ gbaná jẹ pẹ̀lú ìgbàgbọ́ pé eré àti àwàdà tóun bá ṣe jẹ́ ìpìlẹ̀ eré ìfẹ́. Ohun tó tilẹ̀ jọ lójú jùlọ ni pé ọmọbìnrin náà dájú tó bẹ́ẹ̀ gẹ́ tó fi ń fi ẹnu ara rẹ̀ wọ́kọ̀ kiri. Ṣùgbọ́n ju gbogbo ẹ lọ, inú ẹ dùn pé èrò ń tẹ́lẹ̀ pé àwọn ọmọbìnrin abúlé Ológògó kò ní fẹ́ fẹ́ òun nítorí pé òun jẹ́ àlejò láàrin wọn kò tọ̀nà rárá. Kò sí bọ́bọ̀ ṣe sorí tìǹà kí ó ṣe. Àjòjì tó bá níwà ìrẹ̀lẹ̀ àdọ̀mọ ìgbélẹ̀. Ó tó agogo 12 òru gànjọ́ kó tó sùn rárá. Ìgbà tóorun sì mú lọ, ṣe ló mú un lọ rábídún. Kò sí tí èlò tó 30 ìṣẹ́jú tó sùn tó fi bẹ̀rẹ̀ sí lálàá. Nínú àláyé ló ti rí òun àtàdéníkẹ́ ń fọwọ́ kọ́wọ́ kiri inú oko. Wọ́n ń ṣeré gélé, wọ́n ń sáré léra wọn, wọ́n ń ṣẹ̀fẹ̀, wọ́n ń sọ yínyín, wọ́n ń ṣe mẹ̀rẹ́ndẹ̀. Ìgbà tó ṣe wọ́n darí sí ahéré kan. Èyí l'Àlàní ti já ọ̀gẹ̀dẹ̀ lára sírí ọ̀gẹ̀dẹ̀ tó pọ́n láhéré tọ̀nà sí Adéníkẹ́. Lákòókò yìí Adéníkẹ́ wà níwájú ahéré, Àlàní sì wà nínú ahéré. Bí Adéníkẹ́ ti wọlé tọ́nàwọ́ gba ọ̀gẹ̀dẹ̀ yìí ni Àwọ̀lárí dédé gba ìbúrú yọ tó sì bẹ̀rẹ̀ sí lọ́ ọ̀gẹ̀dẹ̀ náà mọ́ lọ́wọ́. Níbi tí àwọn méjèèjì ti ń jà lé ọ̀gẹ̀dẹ̀ yìí tí Àlàní sì ń bá Adéníkẹ́ lọ́ ọ̀gẹ̀dẹ̀ mọ́ Àwọ̀lárí lọ́wọ́ ní Kúdáìsí yọ sí ahéré náà tó sì fẹ́ gbé ọ̀gẹ̀dẹ̀ tó kù nílẹ̀. Wéré Àlàní ti fà wọ́n jà méjì lẹ̀, ó ti nà mọ́ Kúdáìsí. Àlàní pẹ̀lú Kúdáìsí wẹ̀yà àjà, wọ́n fìjà pẹ́ ta. Bí wọ́n ti ń gbára wọn létí wọ́n ń jẹra wọn gi, bí wọ́n ti ń yẹra wọn mọ́nà ọ̀gbẹ́ ni wọ́n ń wa ahéré lọ wẹ̀yà àjà. Nígbẹ̀yìn ṣe ni Kúdáìsí gbé eré dàálẹ̀ tó sì ń sá. Òun àti Àwọ̀lárí ni wọ́n sá gba ọ̀nà kan náà lọ tí Àlàní sì gbá tẹ̀lé wọn. Ìgbà tí ó sì fi padà dá eré ṣe ló bá Báńgbélú. Òun àti Adéníkẹ́ tí wọ́n jókòó lẹ̀, Adéníkẹ́ ń jọ̀gẹ̀dẹ̀. Báńgbélú fẹ̀yìntì ọ̀fọ̀wọ́lẹ́rán. Bó ṣe dọ̀bálẹ̀ gbalaja tó sì kí Báńgbélú báyìí, tí Báńgbélú sì náwó lé e lórí, l'Àlàní tají sáyé gan bóró. Ẹ̀rù tún bẹ̀rẹ̀ sí bá Àlàní. Kò lè sùn títí ilẹ̀ fi mọ́ kedere mọ́. Ṣé ọmọdé kì í rí ẹ̀rù kí ẹ̀rù ọmọ bá? Bí ilẹ̀ sì ti mọ́ tàì mọ́, baálé rẹ̀ lọ́tọ̀ lọ tó sọ ohun gbogbo tó rí fún un. Ó sọ bó ṣe lọ sóko baálẹ̀ lọ ṣiṣẹ́ tí Kúdáìsí fi bá a lẹ́nu iṣẹ́. Bí Kúdáìsí ṣe sọ̀rọ̀ Àwọ̀lárí, bóun ṣe gbà láti bá a sọ̀rọ̀ sí Àwọ̀lárí, àti irú ìrírí tó rí ńgbà tó délé baálẹ̀ lọ kí Ọdẹ́jídé, àti bóun ṣe lálàá ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ ní òru mọ́jú tó tójú sú. Níbo ọmọdé méjì bá ń gẹ́gi nígbó, àwọn àgbà ọmọbi gítígí máa wó sí. Ìgbà tí Àlàní kó tó rò fún Báńgbélú tán, ṣe ni Báńgbélú ní kó fọkàn balẹ̀ kó má bẹ̀rù ohunkóhun. Ṣé kò sóhun tí ń bọ̀ nílẹ̀ tílẹ̀ ọgbà, àti pé ohun tí sùúrù bá ṣe tì ilẹ̀ ní gbé. Ó ní k'Àlàní ó mú sùúrù pátá. Lẹ́yìn èyí ni ló ní kó sọ pàtó ẹni tí ọkàn rẹ̀ fẹ́fẹ́. Àlàní ronú ẹ̀ jinlẹ̀ kó tó fèsì pé ewúrẹ́ Adéníkẹ́ lọ jẹun lórí àmì òun. Adéníkẹ́ yọ oníwà tútù,
àmọ́ yẹni sí kì í rí èèyàn fín rárá. Onítìjú ànáwó fún Ládénìkẹ́, kò lè síjú ẹni tó bá jù lọ. àmọ́ túraká a sì máa sọ̀rọ̀ bó bá rí àwọn ẹgbẹ́ rẹ̀ bá sọ̀rọ̀. kì í ṣe ọ̀rọ̀kùnrin dòrí rárá. bó bá wà láàrin ọkùnrin ṣe ní dákẹ́ sí rí. ìgbà tójó bá sì tí tán ó lè rọra kó níbẹ̀. ọmọ ṣẹ́ẹ̀ṣe a sì máa tẹríba, kì í bóni kì í sáni. bọ́rọ̀ bá sì fẹ́ dìjà pẹ̀lú ẹgbẹ́ aya kó níbẹ̀. ohun tó tiẹ̀ wá domi tó dò sọ́kàn rẹ̀ lórí Àwọ̀lárí ni ìrírí rẹ̀ lábúlé alágbà pẹ̀lú Ìdáyà. ó rántí bí Ìdáyà ṣe fúnra rẹ̀ bẹ̀bẹ̀ pé òun fẹ́ dáṣọ fúnjó. ó rántí ìwà àgbèrè tí Ìdáyà hù tó fi di pé wọ́n lé òun lábúlé wọn. ó ti ṣèlérí lọ́kàn ara rẹ̀ pé Fàwọ̀rajà obìnrin ọ̀yẹ́nikẹ́ni àti pé obìnrin tó ti léèrè wá kò gbọ́dọ̀ mọ́ fira rẹ̀ wẹ́lọ̀. ńgbà tó fẹnu ara rẹ̀ sọ ẹni tóun fẹ́ fún Bangbelu tán, Bangbelu ṣèlérí fún un pé òun fọwọ́ sí i. ó fetí sí ìdí èrè tí Àlàní fi yan Adénìkẹ́ láàyò. ó sì ṣèlérí fún Àlàní pé òun á fúnra òun sanko ọ̀rọ̀ Adénìkẹ́ kí gbogbo ẹ̀ ó lè lọ gaara. Àlàní dúpẹ́ lọ́wọ́ Bangbelu dáadáa. lẹ́yìn èyí ó mú rẹ̀ gàn láti ṣiṣẹ́. ńgbà tí ó di nǹkan bí aago 2 ọ̀sán ọjọ́ yìí, Àwọ̀lárí ti wá ń jẹ tó dọ́sọ̀. ó ro àmàlà, ó ṣe bẹ̀ ẹ̀gúsí, ó ṣe ẹran adìẹ tó dáa délẹ̀, ó sì gbéran ọmọ kan sí Àlàní. ó ní kí ọmọ náà ó máa kí dáadáa àti pé sí àlàáfíà lọ́wọ́ o. ìǹtọ́ bá jẹ kù kò fi ránṣẹ́ o. bí Àlàní ti ń wọlé lóníṣẹ́ Àwọ̀lárí dé, àyà rẹ̀ já. ńgbà tó rí oníṣẹ́ yìí, ńgbà náà ló wá rántí pé Àwọ̀lárí béèrè lánàá pé àkókò wo ló máa wà nílé lónìí. àti torí iṣẹ́ tó fẹ́ rán sí òun ló fi béèrè bẹ́ẹ̀. Àlàní gba oúnjẹ yìí ọ̀dà ó sì dúpẹ́. ó wọlé ó fún ẹni tó gbóúnjẹ náà wá lówó. onítọ̀hún dúpẹ́ lọ́wọ́ rẹ̀ ó sì lọ lé wọn. Àlàní jáde, ó dúró ọ̀fọ̀ tì dé. ọ̀wọ́ ẹni tó ń gbóúnjẹ náà wá lọ sáà. lẹ́yìn èyí ló mẹ́kan lẹ́hìn tó sì yí wọlé. ó tún wo oúnjẹ náà wò, ó tún mirí. ó jókòó, ó tún dìde, ó jáde rìn káàkiri ọ̀dẹ̀, ó tún wo yàrá ẹ̀. ìgbà náà ni Bangbelu wọlé dé tó kí Àlàní. Àlàní kó orò fún Bangbelu ohun tó jó òun rí. ó gbóúnjẹ lẹ̀ wọ́n sì jọ jẹ. Bangbelu ní kó ní sùúrù, ṣùgbọ́n kó má lọ sílé Ọ̀dẹ́jídé fún ìgbà díẹ̀. ńgbà tí ilẹ̀ sún lọ́jọ́ yìí tí ojú sì kún Àlàní lẹ́yìn tó jẹun alẹ́ tán, kàkà kó lọ sílé Ọ̀dẹ́jídé láti nájú ọ̀dọ̀ Àtàndá lọ́gbà lọ. ńgbà tó débẹ̀ ṣe ni wọ́n bi léèrè pé kí ló dé tó bu erùpẹ̀ ilé àwọn diwọ́. òun náà dáhùn pé kò sí nǹkan kan. ó sọ fún wọn pé òkè yín ni ọ̀jẹ̀ á rí tọ̀hún. bó ti wí bẹ́ẹ̀ báyìí ni Adénìkẹ́ dáhùn pé owó tá òkè ń pa nílé àná nu ni o. ṣé ẹ gbọ́? ṣé gbogbo ohun tó jórí kọ́lẹ̀ nù ń sọ? gbogbo ohun tétí gbọ́ kọ́lẹ̀ nù ń sọ ká sọ pàtó. ìdí rẹ̀ tí Àlàní fi kọ̀ tí ò lọ sílé wọn mọ́ lòun tí Adénìkẹ́ sọ sí i. ńgbà tó pè é níyàwó òun, ṣé olówe lòwe ń bá wí? ẹni tá a bá sì sọ̀rọ̀ rẹ̀ tí ò bá mọ̀, a dàbí ẹni tá a bí lọ́jẹ̀ tí ò máa wo. nbí onílé bá ti ń fàparí sóhun àlejò òwe lé tó lọ ní. onílódosù méjì tọ̀tọ̀ tí Àlàní ti dọ́ọ̀dẹ̀ àwọn Àtàndá mọ́. gbogbo ẹni tó wà níbẹ̀ ló sì gbénú fún irú ìwà bẹ́ẹ̀. wọ́n gbóúnjẹ lẹ̀ fún Àlàní. Adénìkẹ́ ló fúnra rẹ̀ gbóúnjẹ náà wá. ńgbà tó sì kúnlẹ̀ tó gbóúnjẹ fún Àlàní àti Àtàndá, Àlàní mọ̀ dájú pé kì í ṣe pé ó fìwà bẹ̀ntẹ́nu ọ̀nfẹ̀yìn ẹ̀kẹ̀kẹ̀ sí sóde. ìwà ìrẹ̀lẹ̀ tó ń hù kì í ṣàyàbá rárá. ilé lọ́ba kì í ṣèèṣì. tayọ̀tayọ̀ ló fi jóúnjẹ yìí. ìgbà tó sì ń jẹun lọ́wọ́ ni bàbá Adénìkẹ́ ránṣẹ́ sí i pé bọ́ba ṣe tán kórè òun nínú ká. ó sì ní òun gbọ́. kíní kan wá ṣẹlẹ̀ sá. níbi tí wọ́n ti ń jẹun náà ṣe l'Àwọ̀lárí dédé wọlé tó ní òun wá kí Adénìkẹ́. bó sì ti jálubi tí Àlàní àti Àtàndá ti ń jẹun báyìí ṣe ló dúró kìjì tọ́káwọ́ mọ́yà tó ní bíi pé ọkọ̀ ṣẹ̀ bá nǹkan ẹrù kọ́ lórí rárá. inú rẹ̀ ò dùn ní. ó ti pẹ́ tó ti ń retí Àlàní nílé wọn tí ọ̀rá Àlàní. ọkàn rẹ̀ ò balẹ̀ nítorí pé ó rò pé ó yẹ kóúnjẹ tí òun gbé ránṣẹ́ sí Àlàní jẹ́ okùnfà tí yóò fa Àlàní wá lálẹ́ ọjọ́ náà. ó dùn pé kò rí Àlàní nílé wọn rárá. ohun tó sì dùn jùlọ ni ilé Adénìkẹ́ tó bá. Àtàndá pàwọ̀lárí kó wá jẹun ṣùgbọ́n ó ní òun ti yó. ó fìdílé ìjókòó díẹ̀. ńgbà tó jókòó ìṣẹ́jú méjì ó kí Àlàní pé ó kó ìnáwó ẹ̀ kan. Àlàní dáhùn bí aláìdáhùn. láìpẹ́ ó bẹ̀ Àlàní léèrè pé ṣé ọbẹ̀ ohun ẹ̀kan ò látajù àti pé kó má bínú pé ọbẹ̀ yàjóyàjó ni. ó ní ṣe ló ń sáré pé kí oúnjẹ náà ó lè tètè ṣe tán nǹkan aago méjì ó tó lù.
kọ́mọ̀ bàtà sí ìgbà tí Àlàní sọ pé òun wà nílé. Àlàní ò sọ̀rọ̀, Àtàndá ò sọ̀rọ̀. Àlàní sáà tẹrí ẹ̀ mọ́lẹ̀ ó ń jàmọ̀là. Bẹ́ẹ̀ ló ń finú rò pé irú alákòóbá wo lè yí tó fẹ́ kó bá òun nílé olólùfẹ́ òun. Dájúdájú gbogbo ohun tó ń wí l'Adéníkẹ́ ń gbọ́. Ó yí ọmọ tó ń sunkún ó sì yẹ́yà ìtì ń rẹ̀. Adéníkẹ́ ò sọ̀rọ̀. Ìgbà tó ṣe, Àwòlárí sọ fún Àlàní pé Ọdẹ́jídé fẹ́ rí àti pé Ọdẹ́jídé ti lọ sílé Àlàní ńgbà tí òun bọ̀. Yóò sì ti máa dúró de Àlàní ní ilé Àlàní. Lákòókò tó wí báyìí, Àlàní àti Àtàndá ti jẹun tán, wọ́n sì ti wẹwọ́. Àtàndá ní Ọ̀yọ́ àwa máa lọ. A kì í lálejò sílé ká tó máa jẹ àlejò níta. Àlàní rí i pé kò sí bóun ṣe lè kọ ìmọ̀ràn yìí. Ó dìde, ó dúpẹ́ oúnjẹ tó jẹ, ó sì fẹ́ máa lọ. Ṣùgbọ́n bó ti wù kó rí, òpin ní sọlá. Ó ní láti rí bàbá Adéníkẹ́ kó tó lọ. Ìgbà tó dọ̀dọ̀ bàbá Adéníkẹ́ kí i dáadáa. Lẹ́yìn èyí ló sọ fún un pé kó má máa jìnnà sí òun rárá, àti pé ọkọ òun lóminú pé kò wá lẹ́nu lọ́lọ́ yìí. Ó wá béèrè lọ́wọ́ rẹ̀ pé iṣẹ́ oko ò le jù, obì bí ilé ti rí àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Àlàní náà dáhùn dáadáa. Lẹ́yìn èyí ó jókòó díẹ̀ kó tó máa lọ. Ìgbà tó ń lọ, Àtàndá pẹ́sẹ̀ rẹ̀. Àsìkò yìí l'Àwòlárí náà ní òun lọ. Ohun tó yani lẹ́nu jùlọ ni pé Adéníkẹ́ ò sin Àlàní ju ẹnu ọ̀nà ilé wọn lọ tó fi kí pọ́ dàárọ̀. Irú ìwà yìí kò yé Àlàní rárá, ṣùgbọ́n kò rọ́ pé kó sin òun díẹ̀ sí rárá. Lẹ́yìn tí Àtàndá sin Àlàní díẹ̀, ó padà. Ó wá kó Àwòlárí nìkan pẹ̀lú rẹ̀. Ìgbà tí Àlàní sì rí i pé ó fẹ́ ká òun ní àkámọ́, ó sọ fún un pé òun fẹ́ rí ikú dà yìí sí wéré. Ó kí Àwòlárí pé ó dàárọ̀. Àwòlárí ò sá padà. Bẹ́ẹ̀ ló ń bi Àlàní léèrè pé ṣé òun á rí lọ́la, kí ló dé tí ò wá sílé àwọn lónìí àti bẹ́ẹ̀ lọ, tí wọ́n fi jọ dẹnu ọ̀nà ikú dà yìí sí tó ní tọ̀hún sì rí. Ikú dà yìí sì rí Àwòlárí, inú rẹ̀ ti dùn. Ó ní èé o, mo gba àlejò ńlá o. Ẹ sì sọ fún mi tẹ́lẹ̀ pé wá. Ṣùgbọ́n ṣe l'Àwòlárí déédéé yí padà tó ní ó dàárọ̀ tó sì gbalé wọn lọ. Bí Àlàní ṣe wọlé, ikú dà yìí sí ní ọwọ́ délé mi kókó, ọkùnrin dandan ni ọ́. Àlàní ò sọ̀rọ̀ lé ọ̀rọ̀ Kúdàísí, ṣùgbọ́n ó kí Kúdàísí pé ẹ kú ilé o. Ó jókòó, ó fọwọ́ lẹ́rán. Kúdàísí ní báwo ni, tó ti bọ́ sí i. Wọ́n sáà lè ṣẹ̀ṣẹ̀ mọ béèrè, àrùn ojú ni kì í ṣàrùn náà. Sáwa mọ̀ ọ́, òwí bẹ́ẹ̀ ṣe báyìí ni ọ́. Ọkùnrin làdá. Àlàní ní ọ̀sàmọ̀ wò mí. Ó dìgbà orò ká tó mọrin tá a kọ. Kúdàísí ní kí ni? Sọ lóun ọgbà ni, kí ló lóun ọgbà? Àlàní ní gbígbà bó o. Àlọ́rọ̀ ò tí ì lójútùú. Mo sọdà sókè lẹ́ẹ̀mẹjọ, ìbí pẹlẹbẹ làdá fi lélẹ̀. Wí kí n gbọ́. Sọ́takú ni òjò ń rọ̀ ni kò ì dá. Sáà lè sọ pé kò tó dàná. Jẹ́ àmọ́ bọ́rọ̀ bọ̀ ná. Adùn ní ọgbẹ̀yìn ewúro bọ́ bá lè bá mi ṣe tó gún régé, ò ní gbàgbé rẹ o. Mi tí wọ́n sọ̀rọ̀ ń dèrè tí ẹ̀rí ọkàn jẹ́ kí Àlàní ó dúró mọ́. Lọ́kàn rẹ̀ ọmọ dájú pé òun kò tí ì lanu sọ̀rọ̀ sí Àwòlárí. Yálà nípa ara òun ni tàbí nípa ikú Kúdàísí. Ntọ́sí wàá jẹ́ kí ọkàn rẹ̀ pòrúurú jù ni tí Àwòlárí tó wá joyè agbénikọlù ni aláǹgbá orí èṣù. Bóyá ni àlá tó ńlá lánàá òfin ní ṣe. Àlàní tọrọ gáfárà lọ́wọ́ Kúdàísí pé òun lọ sílé òun nítorí pé gẹ́gẹ́ bóun ṣe gbọ́ Ọ̀dẹ́jídé ń dúró de òun nílé òun. Kúdàísí dúpẹ́ lọ́wọ́ Àlàní. Ó pẹ̀sẹ̀ rẹ̀ ó sì dágbére pé ó dọ̀la. Gbà tí Àlàní délé, ó rí pé Ọ̀dẹ́jídé òfìgbà kankan wá sí ilé òun lọ́jọ́ náà. Ó wá rí gbangba pé ète àti gbé òun dìde kúrò nílé Adéníkẹ́ ni Àwòlárí pa tó fi jíṣẹ́ irọ́ nípa Ọ̀dẹ́jídé fún òun. Obìnrin pẹ̀lú ète pẹ̀lú obìnrin. Oorun tí Àlàní sùn mọ́jú ọjọ́ yìí jágara ju ti àná lọ. Kò ronú púpọ̀ bíi talẹ́ àná kó tó rórun sùn. Ìgbà tó oorun sì gbé lọ, ṣe ló tún bẹ̀rẹ̀ sí lálàá. Àlá tó lá lóru ọjọ́ yìí tún bà á lẹ́rù. Ó rí Kúdàísí pẹ̀lú Àwòlárí nínú ọkọ̀ ojú omi pẹ̀lú òun náà. Àwòlárí àti Kúdàísí ni wọ́n jọ ń lọ síbì kan náà. Òun sì ń lọ sí ọ̀nà tirẹ̀, ṣùgbọ́n wọ́n jọ wọkọ̀ kan náà ni. Òun jókòó lẹ́gbẹ́ kan, Kúdàísí jókòó sí ẹ̀gbẹ́ kan. Àwòlárí wà láàrin àwọn méjèèjì. Àwòlárí àti Kúdàísí ń sọ̀rọ̀, wọn ò dá sí Àlàní. Ìgbà tó yá, Àwòlárí kígbe sókè. Mo ti kígbe tó ni Àlàní rí i pé ìjì ló ń jà tí ọkọ̀ pọ́n sì ń mì sẹ́gbẹ́ ọ̀tún àti sẹ́gbẹ́ òsì. Àrá bẹ̀rẹ̀ sí sán, òjò sì bẹ̀rẹ̀ sí rọ̀. Ẹ̀rù ń ba gbogbo èèyàn tó wọkọ̀ ọlọ́pọ́n yìí.
ńgbà tó ṣe omi bẹ̀rẹ̀ sí wọnú ọkọ̀ ojú omi yìí bí awakọ̀ ṣe ń gbọ́n mi kúrò nínú ọkọ̀ làwọn èrò ń gbọ́n mi. Oníṣàngó ń pe Ṣàngó, ọlọ́ya ń pọya, ẹni tó mọ Elédùmarè ń pe Elédùmarè. Mgbe tí wọ́n ti wọ hílàhílo yìí ni ọkọ̀ pọ́n dojú dé. Olókòrókò èrò àti awakọ̀ bẹ̀rẹ̀ sí wẹ̀ nínú omi tí ọkọ̀ yìí ti dojú dé. Ngbà tí Àlàní máa wẹ̀gbẹ́ Adéníkẹ́ lórí tó ń wẹ̀ nínú omi lẹ́gbẹ̀ẹ́ òun. Olókòlòkò ń sàsálà fún ẹ̀mí rẹ̀. Àlàní rí àwọ̀lárí orí Adéníkẹ́ ṣùgbọ́n omi ti gbé kó dá ẹsẹ̀ lọ. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n wẹ̀ lọ pátápátá. Láìpẹ́ Àlàní bẹ̀rẹ̀ sí tẹ̀rì sínú odò yìí. Adéníkẹ́ wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ rẹ̀ tó ń fà á. Ìkúdà isi ni tiẹ̀ ti rì ó sì ti bómi lọ. Bẹ́ẹ̀ ni àwọ̀lárí ń rẹ́rìn-ín bí Àlàní ti ń tẹ̀rì sódò. Nígbẹ̀yìn gbẹ́yìn sá Adéníkẹ́ lọ yọ Àlàní. Ìgbà tí wọ́n dé bèbè odò tán Àlàní rí àwọ̀lárí orí Adéníkẹ́ ṣùgbọ́n kò rí ìkúdà isi. Ìgbà tí Àlàní jí ẹ̀rù tó bà á. Ó rọ àlá náà fún Bangbélò ṣùgbọ́n Bangbélò kì í láyà pé aláìṣẹ́gun ni. Ń tó ṣẹlẹ̀ sí ìkúdà isi lẹ́nìkan ò lè mọ̀. Bóyá ìkúdà isi àti àwọ̀lárí á fẹ́ra wọn ó sì lè jẹ́ pé wọn ò ní fẹ́ra wọn. Bóyá ìṣòro kan ń bọ̀ lọ́nà wọn lórí ọ̀rọ̀ yìí ṣùgbọ́n ṣá gẹ́gẹ́ bí Bangbélò ti wé tolúwa ní ìtumọ̀ àláṣe. Lẹ́yìn oṣù mẹ́ta tọ̀tọ̀ tí ìkúdà isi ti bá Àlàní sọ̀rọ̀ lórí àwọ̀lárí ọ̀rọ̀ náà ò tí ì lójútùú ní ọkàn àwọ̀lárí Àlàní ló fẹ́ fẹ́ gan. Ó sì tó ẹ̀ẹ̀mejì tọ̀tọ̀ tí ìkúdà isi fúnra rẹ̀ ń gbìyànjú àti fìwà sọ fún àwọ̀lárí pé òun nífẹ̀ẹ́ rẹ̀ àti pé òun fẹ́ fẹ́. Ń gbogbo àkókò yìí ẹ̀là ìlẹ̀kùn lójú àtòkùnbọ̀. Ọjọ́ tó kọ́kọ́ gbìyànjú àti sọ̀rọ̀ náà ìsọ̀ àbẹ̀bí ẹrẹ́mu lọ́wà tó ti ń gbafẹ́. Òun nìkan lọ́wà nísọ̀ ẹmu lákòókò náà. Mi tó ti ń yọ ẹmu rẹ̀ mú jẹ́jẹ́ ló ti ta tege. Tọ́gbọ́ tí àwọ̀lárí ń bẹ́ nìkan sọ̀rọ̀ níta. Wéré ìkúdà isi ti gbé ẹmu ẹ̀ sílẹ̀. Ó jáde sí gbangba. Mo ti jáde báyìí àwọ̀lárí ń kọjá lọ ó ṣẹ́wọ́ sí i. Onítọ̀ ń fojú parẹ́. Ó sùfèé sí onítọ̀ ń gbọ́n tínú. Lẹ́yìn èyí ó fẹnu pé àwọ̀lárí ní ó ń bọ̀ àti pé wọ́n rán òun níṣẹ́ ni. Ìkúdà isi ní kó wá níṣẹ́jú gan ṣùgbọ́n àwọ̀lárí ní ó ń bọ̀ àti pé kíkúdà isi ọmọ retí òun ní ìsọ̀ àbẹ̀bí. Ìkúdà isi jókòó ó mu ìgò ẹmu kan tán nírètí pé àwọ̀lárí ó padà dé wá bá òun níbẹ̀. Ó tún ra ìgò kejì kẹ̀rẹ̀kẹ̀rẹ̀ ó mẹ́mu ìgò mẹ́rin. Ó retí etí di gbégbé. Ìgbà tó sì yá lórún bẹ̀rẹ̀ sí gbé lọ tó sùn. Àbẹ̀bí jí títí pé kó lọ ilé rẹ̀ kó lọ sùn ṣùgbọ́n kò gbọ́. Bó ti ń hanrun hàràràrà ló ń fi fìlà rẹ̀ lé ṣinṣin tó ń ṣeré yíká tapá ti dán. Àwọ̀lárí ọ̀sá àwá títí dọjọ́rọ̀ ńbẹ̀. Ẹlẹ́ẹ̀kejì tí ìkúdà isi tún gbìyànjú àti sọ̀rọ̀ sí àwọ̀lárí ní alẹ́ ọjọ́ kan tí àwọ̀lárí àti àwọn àbúrò rẹ̀ ń ṣeré bójúbójú létí ilé ìkúdà isi níbi tí ààyè ti tẹ́jú díẹ̀. Lákòókò yìí ìkúdà isi ṣẹ̀ṣẹ̀ ra kẹ̀kẹ́ ológèrè kan. Kẹ̀kẹ́ náà kì í ṣe tuntun rárá torí pé ẹnìkan ti lò ó rí. Bó tiẹ̀ jẹ́ pé ìwọ̀fà ní ìkúdà isi ó ti ń donílé lábúlé ológògó. Ìwọ̀fà àfẹnujẹ́ lásán ni torí pé olówó rẹ̀ ò fáyé ní lára rárá. Bí Àlàní ṣe lóko tí baálé rẹ̀ là fún ní ìkúdà isi náà ń ní tiẹ̀ ọkàn wàá jẹ́ pé ọkàn máa ń bá olówó rẹ̀ ṣiṣẹ́ bí iṣẹ́ oko bá pọ̀ gan-an ni. Ìkúdà isi lójúlé àdágbé tiẹ̀ kì í ṣe rìnrìn ìwọ̀fà lẹ́sẹ̀ rárá ṣùgbọ́n ṣá olówó rẹ̀ kì í bá gbé bùkátà rárá. Àsìkò tó ra kẹ̀kẹ́ yìí ṣe pàtàkì púpọ̀ sí i nítorí pé kò sí ẹlòmíì ní abúlé ológògó tó nírú rẹ̀. Àyàbá lọ̀rọ̀ kẹ̀kẹ́ náà jẹ́ fún pátápátá. Kòkó rẹ̀ lọ́lọ́ tà ní ìlú kan tí ó jìnnà púpọ̀ sí abúlé ológògó. Orúkọ ìlú náà mọ̀ jẹ́ Mọ́tànmí. Ńbẹ̀ ni gbogbo àwọn ará abúlé ológògó máa ń pé ire oko wọn lọ tà. Nítorí pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ àmì ọ̀làjú àti ìlọsíwájú níbẹ̀ níbẹ̀. Bá a bá sì ní ká fabúlé ológògó wé ìlú Mọ́tànmí igi mọ́ jìnnà sórí gan-an. Mọ́tànmí ni àwọn ará abúlé ológògó ti ra oríṣiríṣi nǹkan wọn nì tó bá jẹ wọ́n lógún ṣùgbọ́n tí wọn ò lè rí ní abúlé wọn. Ìgbà tí ìkúdà isi ta kòkó rẹ̀ tán tó sì rí pé ẹnìkan lu kẹ̀kẹ́ rẹ̀ ní gbàǹjo wéré lọ sáré sí i. Kò sọ iye tó ra kẹ̀kẹ́ náà fún ẹnikẹ́ni. Bí ẹnìkan kan bá sì béèrè lọ́wọ́ rẹ̀ pé èló ló rà á dáhùn pé ibi owó run sínú ni. Bẹ́ẹ̀yàn bá délé ẹnu ìkúdà isi yọ mọ̀ gbangba pé nítorí àwọ̀lárí ló ṣe kówó ra kẹ̀kẹ́ tí ò sí lọ́kàn rẹ̀ rí. Lọ́kàn rẹ̀ èyí yóò fi hàn àwọ̀lárí pé èèyàn kan pàtàkì ló ń ṣe àti pé òkè ga jòkè. Ìkúdà isi ga ju àwọn tó ń wáyà lábúlé ológògó lọ. Àrùn ojú kókó ni kì í ṣàrùn inú. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèyàn ló ń kí ikú oríire fún kẹ̀kẹ́ tó rà
òun pàápàá máa gùn sáré lójú àwọn ará abúlé ológògó. Bí ẹnikẹ́ni bá sì kíkú oríire nípa kẹ̀kẹ́ náà á dáhùn pé borí pẹ́ nílẹ̀ á dire. Ó fẹ́ràn láti máa gun kẹ̀kẹ́ kọjá níwájú ilé àwọn àwọ̀lárí. Ó sì ti di àṣà rẹ̀ láti máa laago ganranran bó bá ti ń kọjá níwájú ilé wọn. Ìgbàkúùgbà tó bá ti fẹ́ gun kẹ̀kẹ́ yìí, pàápàá bó bá ti ń gun lọ sí ìletò kan tàbí tí ó bá kọjá níwájú ilé àwọn àwọ̀lárí, kì í fẹ́ kóun kọ́mọ̀ wọ gbáríyẹ̀ kan báyìí tó fi kéje párán pẹ̀lú fìlà abetí ajá. Ń tó yanilẹ́nu ni pé bí tọmọdé dàgbà ti ń wá wo kẹ̀kẹ́ náà tó tí wọ́n ń wò ó béèrán tó, àwọ̀lárí ò wò lẹ́ẹ̀mejì, kò sì torí bẹ́ẹ̀ kí ó kí ju tàtẹ̀yìnwá lọ. Ìgbà tó tilẹ̀ pẹ́ tó tilẹ̀ pe àwọ̀lárí níwájú ìṣẹ́ ẹlẹ́mu níjẹ̀ló, kẹ̀kẹ́ yìí lọ ra dẹ́ngẹ̀lé, ṣùgbọ́n àwọ̀lárí ò fojú ọ̀dọ̀ rẹ̀ ríran. Bí ó bá sì ro ìwọ ọmọ náà síwá sẹ́yìn nígbà míì, a máa rò nínú ara rẹ̀ pé òun da owó sígbó ni pẹ̀lú kẹ̀kẹ́ tó ń rà. Kẹ̀kẹ́ Kódáìsí yìí kò ní ìjánu tó mú, kò ní iná téèyàn lè fi máa ríran tí bá ń gùn lálẹ́. Síbẹ̀síbẹ̀ tòrútòrú ni Kódáìsí máa ń gun kẹ̀kẹ́ rẹ̀ kiri. Bó bá ń gùn lójúmọmọ, àwọn ọmọdé a máa sábà sáré tẹ̀lé lẹ́yìn, ṣùgbọ́n èyí kì í rí bẹ́ẹ̀ bílẹ̀ bá ti ṣú. Lálẹ́ ọjọ́ tí àwọ̀lárí àtàwọn kan ṣeré bójúbójú yìí, ni Kódáìsí mọ̀ọ́mọ̀ lọ gbé kẹ̀kẹ́ rẹ̀ ni. Ó tó déédé aago 8 àbọ̀ alẹ́, ìgbà tó sì talé kẹ̀kẹ́ tó ń gùn, ó fẹ́ kí àwọ̀lárí ó rí òun ni, àti pé òun yóò sá máa gùn kọjá lọ kọjá bọ̀ níbi eré náà. Bó bá sì ti ń kọjá lọ pẹ̀lú kẹ̀kẹ́ rẹ̀ yìí, yóò làágo ganranran. Àwọn tí ń ṣe bójúbójú tí wọ́n bá wà lọ́nà àtúpẹ́ kúrò lójú ọ̀nà wípé kó kọjá. Nígbẹ̀yìn ó pinnu lọ́kàn rẹ̀ pé òun ó gun kẹ̀kẹ́ òun wà ní wọn lọ, òun yóò sì pe àwọ̀lárí. Bó ṣe ń gun kẹ̀kẹ́ lọ firiri tọ́yọ síbi táwọn eléré ti ń ṣeré, táwọn eléré sì túká pẹ́, déédé àwọ̀lárí ló fi kẹ̀kẹ́ rẹ̀ sí, tí onítàn ṣubú gbè tí kẹ̀kẹ́ sì gorí rẹ̀ kọjá. Àwọ̀lárí farapa yánnayànna. Àgbá kẹ̀kẹ́ Kódáìsí tẹ̀ wọ́gọ́wọ́gọ́ níwájú, ọrùn ọwọ́ rẹ̀ yí sẹ́gbẹ̀ẹ́, Kódáìsí pàápàá sì farapa. Kíni ká ti ṣèyí sí o? Dédèdè tí àwọ̀lárí rápálá dìde sí ní nítorí dọ̀rọ̀ lẹ̀ pé èwo léré bí eré wèrè tẹ́ ń sá kiri gan tẹ́ gbébì kan. Bàbá olówó ogbó, kéèyàn má tún lè rìn mọ́ níta nítorí garawa tẹ́ ń gbé kiri. N ò lè wá kú o. Nígbà tí Kódáìsí jàjà yọ aṣọ rẹ̀ tó kó sínú táyà kẹ̀kẹ́ sì lọ sáré sí àwọ̀lárí, tó bẹ̀rẹ̀ sí bẹ́ẹ̀ pé kó jọ̀wọ́. Ó fẹ́ mọ bá àwọ̀lárí gbọ́n èrò pé ara rẹ̀ nù, ṣùgbọ́n àwọ̀lárí ní kó fi ta rẹ̀ síta rẹ̀, kó má sì fi ọwọ́ kan òun rárá. Ṣe lorúnkọ àwọ̀lárí ń ṣẹ̀jẹ̀ sùrùsù, ìgbọ̀nwọ́ rẹ̀ ń ṣẹ̀jẹ̀ sùrùsù. Ṣe ni Kódáìsí fi kẹ̀kẹ́ lẹ̀ tó sì tẹ̀lé àwọ̀lárí lọ lé wọn. Nígbà tí àwọ̀lárí délé wọn, wọ́n bá fi nǹkan síbi tó fi pa. Kódáìsí tún bẹ̀rẹ̀ sí bẹ́ẹ̀. Àwọn èèyàn ní kó má fi ṣèbínú pé àmúwọ́ Ọlọ́run ni. Lẹ́yìn tí wọ́n tọ́jú àwọ̀lárí tán, Kódáìsí fún un lówó díẹ̀, ó sì gba ọ̀nà gbé kẹ̀kẹ́ rẹ̀ lọ. Ìgbà tó débẹ̀ ó rí pé kẹ̀kẹ́ náà ti bàjẹ́ ráúráú. Ọ̀kẹ́rẹ́ gorí ìrókò ojú ọlọ́dẹ dá. Àgbá kẹ̀kẹ́ ti wọ́, ìjánu ò ṣiṣẹ́ mọ́, kò sì sí atún kẹ̀kẹ́ ṣe tó lè gbé kẹ̀kẹ́ náà fún láti tún ṣe. Ó yí ọrùn kẹ̀kẹ́ náà síwájú bó ti tọ́, ṣùgbọ́n kò lè ṣe jù bẹ́ẹ̀ lọ. Rérò lóru kẹ̀kẹ́ náà padà délé. Àṣé àti bí àtiré níjọ rìn. Ìjàmbá tó ṣe Kódáìsí àti àwọ̀lárí ló wá sọ wọ́n dọ̀rẹ́ àgbàpàǹdodo. Nbí ká máa lọ kíni, ká máa ṣe pẹ́pẹ́ fúrú fún ni. Nbí ká máa wóògùn, ká máa ṣáájò láì dákẹ́, ká wá fìjákun òdì. Ṣé Kódáìsí kì í lè délé àwọn àwọ̀lárí tẹ́lẹ̀ rárá, ṣùgbọ́n báyìí ó ń wọbẹ̀ gẹ́rẹ́gẹ́ ni. Wọ́n wá ń bára wọn ṣeré, wọ́n ń bára wọn jẹun. Ó sì dàbí pé àwọ̀lárí pàápàá ti ń gbàgbé Àlàní tó ti nífẹ̀ẹ́ rẹ̀ tẹ́lẹ̀. Ire tí ọ̀rọ̀ ìtọ́sẹ̀lẹ̀ yìí tó mú wá ni pé ó wá ṣeéṣe fún Àlàní láti kọjú sí olólùfẹ́ rẹ̀ Adéníkẹ́. Bámigbẹ́rù lọ́kọ ẹtẹsẹ̀ bọ́ ṣòkòtò ọ̀rọ̀ náà. Òun ló lọ bá baba Adéníkẹ́ tó sì sọ fún un pé òun fẹ́ fi ọmọ rẹ̀ fún ọmọ òun kan. Ìgbà tí baba Adéníkẹ́ sì ti mọ̀ wípé Àlàní ló fẹ́ fẹ́ fún, lọ̀rọ̀ ti bù sí. Ọ̀rọ̀ wá di pé ilé àtàndá ni Àlàní kó sí, ibẹ̀ ní rà á sí. Kò tilẹ̀ lọ sí ọ̀dọ̀ Jádájídé mọ́ nítorí kò fẹ́ kí èdè àìyedè ṣẹlẹ̀ láàrin òun àti Kódáìsí nítorí àwọ̀lárí rárá. Bí ọ̀rọ̀ Àlàní ṣe ká Bámigbẹ́rù lára tó, ní ti Kódáìsí náà ṣe ká a lára. Òun ló ń ṣe bí bàbá fáwọn méjèèjì. Bí ìnáwó kankan bá sì yọjú lórí ọ̀rọ̀ Àlàní tàbí Kódáìsí, Bámigbẹ́rù àti Tẹ́rìgbà á ní kí wọ́n dáadáa òun. Báyìí ló ṣe títí tí ìyàwó wọn fi tó gbé.
ọjọ́ ìgbéyàwó Àlàní àti Adénìkẹ́ ni wọ́n kọ́kọ́ dá sọ́nà. Wọ́n ṣe ìgbéyàwó Àlàní àti Adénìkẹ́. Ayé gbọ́ ọ̀run mọ̀. Ẹ ló lo ní kàkà kó ń má dùn bẹ̀. Tapá ti tàn ní ọ̀run sí i. Bàǹgbẹ́ ló fi lé pọn tí ó fọ̀nà rókà ó sì fagbada dínran. Èrò tó wá síbi ìgbéyàwó yìí ò ṣeé fẹnu sọ. Ìyẹn ń pe yẹn ránṣẹ́ ni ẹran pẹran wá jẹun. Báyìí l'Àlàní àti Adénìkẹ́ di tọkọ-tìyàwó o. Ńgbà tí Bàǹgbẹ́ ló sọ̀rọ̀ níbi ìgbéyàwó yìí, ó lu Àlàní lọ́gọ̀ ẹnu gan ni. Ó sọ bínú ti dùn tó pé ó ṣe ìgbéyàwó póun ṣe ìgbéyàwó fún un lọ́jọ́ náà gẹ́gẹ́ bí ọmọ òun. Ó sọ bí ìwà Àlàní ti yáàyè tó. Ó sọ bóun ṣe bá ayọ̀ bóré èèyàn bí Adénìkẹ́ fẹ́ nítorí pé èèyàn tó bá fẹ́ ru Adénìkẹ́ bí ẹni tó ṣòwò tó bòde pàdé ni. Wọ́n rán gbogbo èrò létí gẹ́gẹ́ bí Adénìkẹ́ ṣe jẹ́ ọmọ gidi fún àwọn òbí rẹ̀ láti ilẹ̀ wá. Ó sọ pé kì í tí ì ṣèmọ́lẹ̀ níbi iṣẹ́. Ó sọ bó ṣe mọ kò tọ́ àti bí ìrìn ẹsẹ̀ rẹ̀ ṣe jẹ́ àwòkọ́ṣe fún gbogbo ọmọdé àdúgbò. Owó rẹ̀ títí ẹnu fẹ́ẹ́ bó ó ní ìgbéyàwó yín ò ní àyọrísí rere o. Kẹ́ ẹ bá kọ kẹ́ ẹ bá bo ẹ ò ní kílébù. Ẹni tó ní kẹ́ ẹ má ṣe tẹ̀yìn ò ní kó kò ní rùn. Ṣùgbọ́n ojú rẹ̀ ò ní tónú agbọ̀n. Ojú rẹ̀ ò ní tónú agbọ̀n tẹ́ tí yàn kọ́ jẹ. Ọ̀gángán ọ̀nà lálákè sọ. Ẹ ò ní sì ṣe ẹ ò ní sì rìn ẹ ò ní sì jẹ ẹ ò ní sì mu. Ojúkójú ò ní rí yín. Ojúkójú tó bá fẹ́ rí ojú náà á fọ́. Ẹsẹ̀ burúkú ò ní wọlé yín. Ẹ ò ní jágbárè. Ẹ ní jágbárè láì gungi. Ohun tẹ́ ẹ bá tú yóò tú. Ohun tẹ́ ẹ bá dè yóò dè. Àìmọ́ṣe kò ní kọ̀dí sí yín o. Sọ́sọ́ nílé àtàrí kún àtàrí kì í di tiẹ̀ láàbọ̀. Ilé yín á kún towó tọmọ. Dídùn dídùn là ń bálé olóko yín. Ilé yín ò ní kan láíláì. Ẹyẹ kì í fò kó forí sọ́gi. Ẹ mọ̀ bí à sá fún ẹ mọ̀ bí à rìn sí. Ẹ ní ròǹgbé sọnù bí ó ṣe bí ọmọ. Kí ni mo rí ò ní dé báyìí o. Ẹ̀rọ ní tepo ẹ̀rọ ní tìgbín. Ilé olókun kì í gbóná ilé yín ò ní gbóná. Ẹ ní bá wọn dájà láì na. Abatẹnijẹ́ ò ní bá ti yín jẹ́. Bókù dẹ̀dẹ̀ ká mú ní ọ̀la là ń mú. Ẹnu lẹsẹ̀ fẹ́ pèkúrọ̀ ojú ọ̀nà. Ilégbé ayé ò ní gbé yín. Ilégbé ọ̀run ò ní gbé yín. Ilégbé ayé tàbí ilégbé ọ̀run ò ní gbé yín lọ́mọ lọ. Ire lẹja ń rí erin lómi. Ire ni kọ̀ọ̀kan rí e lálẹ́ odò. Tọ̀tún tòsì lẹ́ẹ̀rẹ́ fi kórè wálé. Ire lójú owó rí o. Ìrere ni kò máa ṣàkókò ẹ̀yìn. Lẹ́yìn èyí lọ ta ọtí lẹ̀ tó fi ṣàṣẹ. Ó mu díẹ̀ nínú ọtí náà. Ó sì gbé fún tọkọtaya láti mu. Nínú kólòbó kan náà. Kì í ṣe Bàǹgbẹ́ ló nìkan ló wúre fún tọkọtaya. Gbogbo àgbààgbà tó wà níbẹ̀ ló wúre lọ́jọ́ náà. Lẹ́yìn èyí ni jíjẹ mímú bẹ̀rẹ̀. Àríyá ọjọ́ náà sọ kutu yọyọ. Ìgbà tí Àlàní sì lajú rí onílù ọjọ́ náà ó di Múkáílà tó ti ń kọ́ṣẹ́ lọ́dọ̀ àyàn daṣọ fúnjó ní abúlé Alágbà. Báwọn méjèèjì ṣe ríra wọn báyìí wọn ò kọ́kọ́ gbàgbọ́ pé ara àwọn làwọn rè. Ìgbà tí wọ́n sì wá rí i dájú pé kì í ṣe àlá làwọn ńlá Múkáílà sọ ìlú ọwọ́ rẹ̀ sílẹ̀. Àlàní náà dìde lẹ́gbẹ̀ẹ́ ìyàwó rẹ̀ tó jókòó sí. Ìgbà tí Múkáílà dé wọ́n dì mọ́ra wọn. Wọ́n jó kíra wọ́n yọ̀ kíra. Àlàní béèrè ìgbà tí Múkáílà ti kó ní abúlé Alágbà. Múkáílà ní kò tí ì ju oṣù méjì lọ. Ìgbà tí Àlàní sì gbérèrè bọ́ǹ ti rí àti pé kí ló dé tí Múkáílà fi kó lábúlé Alágbà. Múkáílà dá lóhùn pé ọ̀rọ̀ pọ̀ nínú ìwé kọ́bọ̀. Ó lóun ọmọ sọ gbogbo ẹ̀ nígbòóṣe. Múkáílà sì bẹbẹ nínú eré lọ́jọ́ náà ó sì gba pẹ́ńpẹ́ owó. Àjódánbàdí làwọn èèyàn jó lọ́jọ́ yìí. Àwọn ọ̀mùtí tó wà níbi ayẹyẹ ọjọ́ náà sì róró wọn sí. Ìkúdà yìí sì ṣe bẹbẹ nínú ẹmu mímu lọ́jọ́ yìí. Mo ti ń fa hábù ló ń gbé kéǹgbé ẹmu sẹ́nu. Ojoojoojo gbogbo ara ló wó. Àríyá ọjọ́ náà kọ̀ròyìn. Dípò kí Múkáílà ó padà síbi tó ti wá lẹ́yìn tó lùlù àríyá tán. Ó dúró fún ọjọ́ kan lẹ́yìn náà tó ń bá Àlàní ṣeré. Àkókò yìí ni Àlàní wá mọ nǹkan gbogbo tó ti ṣẹlẹ̀ lábúlé Alágbà lẹ́yìn òun. Ó ṣe é láàánú pé ojú bàbá rẹ̀ kan ti fọ́ àti pé ìdáyà ti fílẹ̀ ó ti bá Àyàngbèmí sá lọ. Ilé yóò tí ì ju oṣù bíi méjì lọ báyìí. Wọn lọ sì fà á tí Múkáílà fi fi abúlé Alágbà sílẹ̀. Lẹ́yìn tí Àlàní kò ní abúlé Alágbà tán ní dáṣọ fúnjó ní kí Àyàngbèmí máa bọ̀ nínú ilé òun. Dípò ilé àbẹ̀rẹ̀wò lójúlé kan tí ń gbé tẹ́lẹ̀ kí ó tó di àkókò náà ṣe ni Múkáílà àti èkejì rẹ̀ tí wọ́n jọ ń lu omele tẹ̀lé Àyàngbèmí máa ń yajú lẹ́sùn kiri. Wọn ò níbì kan pàtó tí wọ́n lè pè ní tiwọn rárá. Àyàngbèmí ò gbà wọ́n láàyè lọ́dọ̀ rẹ̀ torí pé ojúlé oníyàrá kan lòun náà ń gbé. Ìgbà tí Àlàní ti kó lábúlé Alágbà tí ààyè ojúlé kan ti sílẹ̀ nínú ilé dáṣọ fúnjó ló kúkú pé Àyàn pé kó máa wá gbé lábẹ́ òrùlé òun
kí Múkáílà àti Àkànbí èkejì rẹ̀ ọlọ́mọ gbé níbi tí Àyàngbèmí ń gbé tẹ́lẹ̀. Dásọfúnjó ọ̀mọ̀ wípé pẹ̀lú ìlànà yìí ṣe ló ń ṣẹ̀ṣẹ̀ wá fi kú fún ológbò jẹ. Kò pẹ́ tí Àyàngbèmí kó délé Dásọfúnjó tí Ìdáyà fi lóyún. Ìgbà tí yóò bímọ yìí bí ìgbà tí wọ́n gé Àyàngbèmí méjì ni. Síbẹ̀síbẹ̀ Dásọfúnjó ò fura. Ìgbà tẹ́nìkan sì fi ṣàwàdà pé ọmọ náà ju Àyàngbèmí. Ṣe ni Dásọfúnjó wí fún un pé ó ní láti jẹ́ pé Àyàngbèmí dá Ìdáyàtù kọjá nínú oyún ni lónítọ̀ ń bá rin ẹnu rẹ̀ lábẹ́rẹ́. Ọdún kẹjọ tí Àyàngbèmí àti Ìdáyà ti ń bá ìfẹ́ kọ̀ọ̀kan wọn bọ̀ ní Dásọfúnjó tó rí ntọ́jọ́ lójú lóru ọjọ́ kan. Lóru ọjọ́ tá a wé yìí oorun ò kún Dásọfúnjó títí aago 2 òru kò rórun sùn. Ó ṣàdéjọ́ bẹ̀ náà ni. Ńgbà tó ṣe Ìdáyà pé òun náà sì dá a lóhùn. Ìgbà tó sì béèrè lọ́wọ́ Ìdáyà pé kí ló ń pe òun sí, Ìdáyà ní ò sí nǹkan. Ńgbà tó tún tó aago 2 àbọ̀ Ìdáyà tún pé òun náà sì tún dáhùn. Ṣùgbọ́n ó yà á lẹ́nu pé bí òun ṣe dáhùn ṣe ní Ìdáyà pò sí. Ó tún bi Ìdáyà léèrè pé kí ló dé tó fi ń pe òun. Ìdáyà tún ní ò sí nǹkan kan. Dásọfúnjó wá sí bí ẹni tó ti ń sùn ó sì ń hanrun àràràrà. Ńgbà tó di bí aago 3 òru Ìdáyà tún pé Dásọfúnjó wò. Lákòókò yìí Dásọfúnjó dáhùn bó tiẹ̀ jẹ́ pé kò sùn lọ. Ìgbà náà ni Ìdáyà rọra yọ́ kẹ́lẹ́kẹ́lẹ́ kúrò nínú yàrá tó sì lọ bá Àyàngbèmí. Gbogbo bó ti ń kúrò ní yàrá àti bó ti ń wọ yàrá Àyàngbèmí ní Dásọfúnjó mọ̀. Ó sì jẹ́ kó ṣe díẹ̀ kó tó dìde títí tó sílẹ̀kùn Àyàngbèmí tó sì ní ọwọ́ mi bà yín lónìí. Ṣe ni Àyàngbèmí mú ọ̀bẹ ńlẹ̀ tó sì gún lójú kan. Ibi tó ti kígbe tó ń japoró ni Àyàngbèmí àti Ìdáyà ti ráàyè bẹ́ jáde. Ṣé inú òkùnkùn ni. Ìgbà táwọn aládùúgbò sì dé ẹ̀fọn ti fẹ́. Àyàngbèmí àti Ìdáyàtù ti sá lọ kúrò lábúlé Alágbà. A kò sì rí wọn mọ́. Ìdáyàtù ò sì gbàgbé láti gbé ọmọ ẹ̀ Ọ̀jẹ́làmí tó bí fún Àyàngbèmí ṣùgbọ́n tí ń sọ pé Dásọfúnjó ló ń bí fún lọ. Ìgbà tí ọ̀rọ̀ yìí wòde ó sọ sẹ́ni gbogbo lẹ́nu. Ìyà lórí ìyà bí àfàdá pariwo ẹpọ̀n. Irú lọ àdádá ẹpọ̀n tún fọ́. Ọ̀kan ọjọ́ kan èrò ló ń yọ ságbárí Dásọfúnjó. Ṣùgbọ́n ju gbogbo ẹ lọ ó rántí Àlàní àti ọ̀nà tó gbà jáde kúrò ní Alágbà. Ojú kan yòókù léròrò ó fìkà ẹnu. Ojú lọ kò ríyàwó mọ́. Àyàngbèmí tó ṣe lóore ló tún gbà á lóbìnrin ayé le. Òní ló wá gbàgbọ́ pé kò sí àní-àní. Àlàní ò jẹ̀bi ẹ̀sùn tá a fi kàn án lọ́jọ́sí àti pé lóòótọ́ ohun tó pamọ́ ojú Ọlọ́run ló tó. Àṣírí wá tú wàyé. Dásọfúnjó fẹ́ẹ́ fọwọ́ bàtẹ́ ọ̀run torí ojú rẹ̀ tó fọ́. Ṣùgbọ́n àwọn aláàánú ènìyàn tí ń bẹ lábúlé Alágbà ni ó jẹ́ kó jẹ́ ìgbẹ́ Ọlọ́run. Ìgbà tó nílé sì ń lọ kí làlejò ń wò. Ìgbà tí Múkáílà àtàkànbí wẹnu lẹ̀ tí wọ́n wẹnu ọkọ́. Àyàngbèmí tó mú wọn wá sábúlé yìí ó ti fẹsẹ̀ fẹ́. Dásọfúnjó rèé kò lérè ibì kankan ṣeré torí ojú tó ń yọ ọ́ lẹ́nu. Ọṣẹ wo ni wọ́n sì lè fi wẹ̀ mọ́ pé àwọn ọmọ nǹkan kan tó ń lọ láàrin Àyàngbèmí àti Ìdáyà. Múkáílà àti Àkànbí ò ṣe mẹ́rin wọn ò ṣe méjì. Wọ́n palẹ̀ ẹrù wọn mọ́ olúkúlùkù sí bá tiẹ̀ lọ. Múkáílà dá ẹgbẹ́ eré tiẹ̀ sílẹ̀. Ìdésìnú tá a fi rí lábúlé Ológògó tó wá ṣeré níbi ìgbéyàwó Àlàní. Gbogbo ẹ wá jọ bí àná lójú Àlàní. Ó rántí ìgbà ìwé rẹ̀ lábúlé Alágbà. Ó rántí bó ti fẹ́ràn bàbá rẹ̀ tó. Ó rántí irú ọ̀nà tí Ìdáyà gbà délé Dásọfúnjó bàbá òun. Ó sì rántí ète àdìtú tí Ìdáyà tó fi lé òun jìnnàjìnnà. Àlàní ń lọ ẹ má sunkún ẹ̀ mọ́ o. Lọ́jọ́ tí ọ̀pẹ́ lọ́ba òkè yọ gbẹ̀san. Ọba òkè gbẹ̀san lóòótọ́ ṣùgbọ́n Àlàní ò gbèrò pé orí bàbá òun lẹ̀san ọ̀rọ̀ náà yóò ti ké. Ṣùgbọ́n ṣá o inú Àlàní dùn pé gbogbo abúlé Alágbà ló wá gbàgbọ́ nígbẹ̀yìn pé àṣírí ìwà Ìdáyà kò tú síta nígbà tóun àti pé ṣẹlẹ̀ fún òfú ṣẹ̀ṣẹ̀ fẹ́ tá a sì rí fúra díẹ̀. Múkáílà dá alábàá pé kí Àlàní padà lọ wo bàbá rẹ̀ l'Alágbà. Ṣùgbọ́n Àlàní ní rárá. Ó ní láé òun ò ní lọ s'Alágbà tóun ó fìfilẹ̀ sásọ bóra. Àárọ̀ kùtù ọjọ́ kejì ni Múkáílà pẹ̀lú àwọn eléré rẹ̀ kò ní Ológògó. Ìgbà tí ó lọ tán tí Àlàní kò sì rí èrò tí Àlàní kó tí ó sì rohun tó ṣẹlẹ̀ ní Alágbà lẹ́yìn tóun ti wà ní Ológògó. Máńgbèlú àtìyàwó rẹ̀ fọpẹ́ fún Olúwa fún òótọ́ tó wá hàn kedere. Inú wọn bàjẹ́ sá sóhun tó ṣẹlẹ̀ sí bàbá Àlàní.
wọ́n sì sọ̀rọ̀ ìtùnú fún un lọ́pọ̀lọpọ̀. Báyìí la parí orí kẹrin ìwé ni Àjẹkúláyé látọwọ́ ọ̀jọ̀gbọ́n òǹkọ̀wé Oyètúndé Àwòyẹlé. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sí chánẹ́ẹ̀lì yìí Ẹwà Èdè Yorùbá TV, Ẹwà Èdè Yorùbá TV, àti pàápàá ẹ̀bẹ̀ tí mo fi síwájú yín pé ìgbàkigbà tẹ́ bá ti wà láwọn ìkànnì àkàndọ̀rọ̀ Awíkonko, bẹ́ẹ̀ bá ti ń bá ìpolówó ọjà pàdé, ẹ má skip lórí ẹ̀, ẹ má fò kúrò lórí ẹ̀ ni mo ń sọ, kó lè jẹ́ àǹfààní fún mi lónìí àbí lọ́la tí ń bọ̀, kó lè jẹ́ kóríyá láti máa ka àwọn ìwé lọ́lọ́kan ọ̀jọ̀kan fún ìgbádùn tiyín. Ẹjá fi ṣe gbà fún mórílé náà ni gbà fún gbàdà lóko ọmọ oko tí ó jẹ búrẹ́dì kó fèsúrú ránṣẹ́ lè iná ò ní tánwó yín, ẹ ò ní di aláìní nígbà kọ̀ọ̀kan. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sáwọn chánẹ́ẹ̀lì àkàndọ̀rọ̀ Awíkonko tó kù, Awíkonko TV, Ìkórìtà Kò Yé Mi, Ẹwà Èdè Yorùbá TV tẹwà yìí, Òwe Yorùbá TV níbi tá a ti ń sọ àwọn ìṣẹ̀lẹ̀ tó dìtàn, àwọn ìṣẹ̀lẹ̀ tó yípadà tó dòwe, Oríkì Yorùbá TV, Yorùbá Comedy Magic TV níbi tẹ́ ẹ ti ń wo Ìtú Bàbá Àta àtàwọn eré apanilẹ́rìn tó tún fara pẹ́ àti bẹ́ẹ̀ lọ. Bí ẹ bá wá ní nǹkan pàtàkì tẹ́ ẹ fẹ́ ká jọ sọ, ẹ já sọ̀rọ̀ lórí WhatsApp nìkan +234 904 851 9362 +234 904 851 9362. Èdè àti àṣà Yorùbá ò ní wọmi, orílẹ̀-èdè Yorùbá ò ní dàrú, ìlú ẹnì kọ̀ọ̀kan wa yóò tòrò mẹ́nẹ́mẹ́nẹ́. Àjù àṣe o.